Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Geutanyoe saat nyoe udeb bak zameun peunoh fitnah, keumungkaran dan keuzaliman di mana-mana. Beutôi. Nyang lôn neuk teumanyong, Abiya, bak saboh riwayat dalil pakon lam nuraka keulak le that ureueng inong. Pakon ureueng inong le that lam nuraka? Bèk hai ureueng inong mandum, ureueng agam ramè ya. Teuma ureueng inong mudah that geutamong nuraka keu ramè geuh. Droeneuh mak, neutamong syeuruga mudah, neutamong nuraka juga paling mudah. Neraka dengan siapa pun dekat. Geupeugah kebanyakan bak uroe kiamat teungoh dalam nuraka ureueng inong, golongan ureueng inong nyang le. Pakon? Banyak kaum perempuan melanggar aturan Allah. Nuraka teuh geujok, nuraka wailun. Ada ureueng agam nuraka nyan cit. Nyan nuraka wailun khusus keu ureueng meuiman nyang han geutem peutimang huköm Allah. Neupeugah lé Jibril, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Nuraka wailun akan dipenuhi oleh orang beriman. Apa kesalahan? Wa lam yuqda biqadaillah. Beriman ngon Allah, tapi han tatem peubuet peurintah Allah. Tanyoe tameuiman ngon Allah, desya tapeubuet uroe-uroe malam. Uroe kiamat nuraka wailun nyan han tatem taubat uroe nyoe lam dunia. Tanyoe tapeugah meuiman ngon Allah, ma ngon yah talawan sabe-sabe, hantom talakèe ma. Dalam Quran geupeugah, "Wa qul lahuma qaulan karima," bèk kamoe ngon ma kapeugah haba gèt-gèt. La, wa la taqul lahuma uffin, wa qul lahuma qaulan karima. Ureueng inong geutaát keu lakoe, lé lakoe geujaga ureueng inong. Geujaga aneuk bèk rhot lam desya. Na ureueng agam, na keuluwarga geubiarkan rata sagoe, gobnyan aneuk geupeubuet desya. Uroe kiamat yah nyan tamong nuraka wailun. Tanyoe dalam gampông udeb deungon jiran, jih Islam, tanyoe Islam, mandum Islam. Tapi tanyoe tameudengki-dengki antar sesama saudara. Hana tapeugah-peugah haba karena tabeungèh-beungèh. Taseumayang mantong, dumpeue mantong. Tapuasa na, taibadat na. Tapi adoe ngon aduen hana lé peugah-peugah haba karena ka beungèh. Mandua inan seumayang, mandua keu lhèe jak haji. Singoh uroe kiamat mandua lam nuraka. Nyan hana meu'ah-meu'ah. Pakon? Wa lam yuqda biqadaillah. Allah han geubri meuki, pakon tanyoe tameuki. Man bèk ôk pih, adak bèk ôk pih raya trok uroe kiamat. Nyang keujeuet meunyoe peureulèe bèk masalah uroe kiamat, inoe lam donya nyoe bèk peugèt masalah. Meunyoe peureulèe beuaman uroe kiamat, peuaman droe lam donya nyoe bèk na tanyoe dalam desya. Oh, mandum tanyoe na desya, ka beutôi, beutatem tobat. Tubu ilallah taubatan nasuha.